La porte de la salle de bain s'ouvrit avec un grincement traître. Comme un secret trop longtemps gardé qui s'échappe enfin. L'eau chaude ruisselait encore sur ma peau, formant des rivières brûlantes sur mes épaules. Quand je la vis, Amandine, immobile dans l'encadrement, ses yeux sombres fixés sur moi avec une intensité qui me coupa le souffle. Maëlle, je ne peux plus faire semblant, murmura-t-elle d'une voix brisée. Et en un geste lent, presque rituel, elle défit les boutons de sa chemise, la laissant glisser à ses pieds comme une mue inutile. Barcelone, cette ville de passion enflammée et de ruelles labyrinthiques, m'avait attiré comme un aimant invisible 2 mois plus tôt. J'étais venue ici pour fuir Paris, ces pluies incessantes et les souvenirs qui s'accrochaient à moi comme des ombres. À 28 ans, j'avais cru que changer de décor effacerait les cicatrices d'un amour perdu, un amour que j'avais partagé avec Amandine, ma meilleure amie depuis l'adolescence, celle qui avait été mon refuge et ma tempête. Nous nous étions rencontrés au lycée, dans une petite école des beaux-arts à Montmartre, où nos rires résonnaient plus fort que les leçons de perspective. Amandine, avec ses 32 ans aujourd'hui, était cette force de la nature, grande, élancée. Ses cheveux noirs coupés courts encadrant un visage aux traits ciselés par une grâce presque aristocratique. Elle avait toujours été la plus audacieuse, celle qui draguait sans peur dans les cafés enfumés du Marais, tandis que je, Maëlle, restais en retrait, observant le monde avec mes yeux verts curieux et un sourire timide qui masquait une sensibilité à fleur de peau. Mais ce soir-là, dans notre appartement loué au cœur du quartier gothique, tout bascula. J'avais passé la journée à errer le long de la Rambla, à me perdre dans les mosaïques de Gaudí qui semblaient murmurer des promesses de renouveau. La chaleur andalouse non. Catalane. Car Barcelone n'était pas l'Andalousie mais un mélange enivrant d'Espagne et de Méditerranée collait à ma peau comme un amant jaloux. Je rentrais épuisé, le corps endolori par les pavés irréguliers, et me glissais sous la douche pour laver la sueur et les doutes. L'eau était un cocon, un voile tiède qui effaçait les contours du monde. Puis elle entra. Et avec elle, le chaos. « Qu'est-ce que tu fais » balbutiai-je, ma voix se perdant dans le bruit de la pomme de douche. Mais Amandine ne répondit pas avec des mots. Elle avança, pieds nus sur le carrelage froid, sa chemise ouverte révélant la courbe douce de ses seins, la ligne élégante de son ventre. Ses yeux d'un brun profond comme le chocolat amer que nous partagions autrefois, étaient humides de larmes, de désir. Elle s'approcha jusqu'à ce que l'humidité de la salle de bain imprègne ses vêtements, jusqu'à ce que je sente la chaleur de son corps à travers la vapeur. Je t'aime, Maëlle. Pas comme une sœur. Pas comme une amie. Je t'aime comme on aime dans les romans de Colette, avec une faim qui dévore tout. Ces mots me frappèrent comme une vague, me ramenant en arrière, à ces nuits parisiennes où nous dansions dans des clubs underground, nos corps se frôlant dans la foule, nos rires se mêlant à la musique techno. Nous avions flirté avec l'idée, sans jamais la nommer. Amandine avait eu des amantes, des femmes éphémères aux accents italiens ou hollandais, rencontrées lors de ses voyages en tant que photographe freelance. Moi, j'avais eu des cœurs brisés, des relations tièdes avec des hommes qui ne comprenaient pas la profondeur de mes silences. Mais elle était mon ancre, ma confidente, celle à qui je racontais tout. Sauf l'évidence, que mon cœur battait pour elle depuis des années. Je tendis la main, instinctive, et touchai sa joue. Sa peau était douce, chaude, et sous mes doigts, je sentis le tremblement qui la secouait. Amandine. On est en Espagne pour oublier, pas pour raviver les flammes.
Mais mes mots sonnaient faux. Car déjà, mon corps trahissait ma raison. La serviette glissa légèrement. Et elle rit un rire bas, rauque, qui fit vibrer l'air entre nous. Elle se pencha, ses lèvres effleurant mon épaule mouillée, et murmura, « L'Espagne n'oublie rien ?» Maëlle. Elle brûle tout. Cette nuit-là, nous nous abandonnâmes. Sur le sol de la salle de bain, puis dans la chambre aux volets clos, nos corps s'entrelacèrent comme les vignes du Pendai qui entouraient la ville. Ses mains, habituées à caresser les objectifs et les pellicules, explorèrent ma peau avec une tendresse experte, traçant des cartes invisibles sur mes hanches, mes cuisses. Je goûtais à ses lèvres, salées de sel marin et de regret. Et pour la première fois, je me sentis entière. Amandine était un ouragan doux. Ses gémissements français se mêlant à des mots espagnols appris à la va-vite mis à mort. Karina, qui rendait notre union encore plus exotique, plus urgente. Au matin, la lumière filtrant à travers les persiennes nous trouva enlacés. Nos respirations synchrones comme une valse. Barcelone s'éveillait en bas, avec ses klaxons et ses odeurs de churros frits. Mais dans notre bulle, le temps s'était arrêté. Et maintenant, demandai-je, ma tête nichée contre son épaule. Elle caressa mes cheveux châtains, encore humides de la nuit, et répondit d'une voix sereine, « Maintenant, on vit. On explore cette ville comme si elle était nôtre. » Nous passâmes les jours suivants dans une euphorie volée, promenade main dans la main le long de la Barceloneta, où la mer léchait nos pieds nus, dîner tardif dans des bodegas cachés, où le sangria coulait comme un élixir d'amour, et des nuits où nos corps se redécouvraient, lents et fiévreux, sous les étoiles catalanes. Pourtant, sous cette idylle, un malaise persistait. Amandine semblait parfois distraite, son regard fuyant vers son téléphone, qu'elle consultait en cachette. Je l'attribuais à la fatigue du voyage, elle avait insisté pour venir avec moi, prétextant un reportage photo sur l'architecture moderniste. Mais un soir, alors que nous dînions sur la terrasse de notre appartement, face à la silhouette illuminée de la Sagrada Familia, je surpris un message sur son écran, « Reviens vite. Je t'attends. » Elle. Mon cœur se serra. Qui était-elle? Une ex? Une rivale? Je n'osais pas demander. Pas encore. Au lieu de cela, je levai mon verre de cava et portai un toast, à nous, à cette folie espagnole. Elle sourit. Mais ses yeux trahissaient une ombre. Et c'est ainsi que commença notre danse dangereuse. Entre passion et secret, sous le ciel impitoyable de Barcelone. Les semaines s'écoulèrent comme un rêve fiévreux. Nous visitions les marchés de la Boqueria, nos doigts s'entremêlant au milieu des étals de fruits exotiques et d'épices odorantes. Amandine photographiait tout, mes sourires volés, les reflets de la mer dans mes yeux, les courbes de mon corps endormi. « Tu es ma muse », me disait-elle, et je rougissais, me sentant vivante pour la première fois depuis des lustres. Mais les nuits, quand elle dormait, je fouillais son téléphone, un geste mesquin que je me reprochais aussitôt. Les messages de elle étaient cryptiques, « N'oublie pas notre rendez-vous à Madrid. Je sens que tu t'éloignes. » Mon estomac se nouait. Était-ce une amante? Une sœur? Non. Les mots étaient trop intimes. Trop possessifs. Un après-midi, lors d'une excursion à Montserrat, la montagne sacrée aux pics dentelés comme des cathédrales gothiques, je craquai. Nous étions assises sur un banc face à la basilique, le vent portant les chants grégoriens lointains. Qui est elle? Demandai-je abruptement.
Ma voix tranchante comme un couteau. Amandine pâlit. Ses lèvres se pinçant en une ligne fine. C'est rien. Maëlle. Une amie de travail. Mais ses yeux mentaient. Et je le vis. La colère monta en moi. Un feu lent qui consumait notre bulle fragile. Ne me mens pas. On n'est plus que des amis maintenant. Ou du moins. Je le croyais. Elle se leva. Furieuse. Et s'éloigna vers le sentier escarpé. Je la suivis. Le cœur battant. Les larmes brouillant la vue des pins centenaires. Attends. Parle-moi, criai-je. Elle s'arrêta net, se retournant avec une expression déchirée. Léa. C'est Léa. Mon ex. Celle qui m'a brisé avant Paris. Les mots tombèrent comme des pierres. Léa. La femme qui avait occupé son cœur pendant 3 ans. Avant de la quitter pour un homme, un cliché douloureux que Amandine avait confié une nuit d'ivresse. Mais pourquoi ces messages maintenant? Elle veut revenir? Avoua-t-elle enfin? Sa voix un murmure brisé. Elle est à Madrid pour un congrès? Et elle m'a contacté. Je lui ai dit non. Mais. Elle insiste. Mon monde s'effondra. La montagne, si majestueuse, sembla soudain oppressante. Ses rochers comme des témoins muets de notre fracture. Je m'assis sur le sol poussiéreux. Les genoux contre la poitrine. Et pleurai. Amandine s'agenouilla près de moi. Ses bras m'enlaçant. Mais je la repoussai. Va-t'en. Laisse-moi seule avec mes illusions. Ce soir-là. De retour à Barcelone. Le silence régna entre nous comme une brume épaisse. Je dormis sur le canapé, écoutant les vagues de la mer au loin, me demandant si notre amour naissant n'était qu'un mirage catalan, destiné à s'évaporer au lever du soleil. Pourtant, au petit matin, Amandine frappa à ma porte non. Elle l'ouvrit doucement, portant un plateau avec du café et des ensemadas fraîches. Je ne partirai pas sans me battre pour nous, dit-elle, ses yeux rougis par l'insomnie. Et dans ce geste simple, je vis l'ébauche d'un pardon. Mais les ombres s'allongeaient. Et Léa, cette fantôme du passé, planait comme un vautour au-dessus de notre idylle. Les jours suivants furent une valse hésitante entre tendresse et suspicion. Amandine effaça les messages de Léa sous mes yeux, jurant sur les étoiles de la Plaza Royale que c'était fini. Que son cœur était à moi désormais. Nous reprîmes nos rituels, des balades au parc Güell, où les mosaïques ondulantes de Gaudí semblaient refléter les courbes de nos émotions tourmentées, des siestes volées dans l'ombre des palmiers. Nos corps enlacés comme pour conjurer les fantômes. Tu es ma lumière? Maëlle? Murmurait-elle contre mon cou. Et je voulais y croire. Oh comme je voulais y croire. À 28 ans, j'avais appris que l'amour était un feu follet beau. Mais éphémère et pourtant, avec elle, il brûlait d'une flamme bleue, intense et purifiante. Mais Barcelone, cette séductrice impitoyable, conspirait contre nous. Un soir, lors d'une fête locale dans le quartier d'El Raval, où les rues s'emplissaient de flamenco et de rires ivres, je la perdis dans la foule. Les guitares pleuraient des mélodies andalouses. Les danseuses fouettaient l'air de leurs jupes volantes. Et l'odeur de jasmin se mêlait à celle du vin. Je la cherchais parmi les ombres, mon cœur cognant comme un tambour. Et je la trouvai, adossée à un mur tagué, en conversation animée avec une femme aux cheveux roux flamboyants, Léa. Bien sûr. Elle riait. Leur tête proche. Et un geste fugace. Une main sur le bras. Me transperça comme une lame.
Je m'approchai. Le sang pulsant à mes tempes. Amandine, appelai-je. Ma voix plus aiguë que je ne l'aurais voulu. Elle se tourna. Surprise. Et Léa s'effaça avec un sourire narquois, un sourire qui disait « Elle est à moi. Pas à toi. C'est une coïncidence ?» balbutia Amandine plus tard. Dans un café bondé où nous nous réfugiâmes. Elle est venue pour le congrès. Et on s'est croisés. Mais les coïncidences n'existaient pas dans les romans que nous lisions. Ceux de Marguerite Duras ou de Simone de Beauvoir? Où chaque rencontre était un destin écrit. La dispute éclata cette nuit-là. Violente comme un orage méditerranéen. Tu me mens encore. Tu la vois en secret? N'est-ce pas, hurlai-je. Les larmes coulant librement sur mes joues. Amandine. Les poings serrés. Riposta, et toi? Maëlle? Tu n'as jamais aimé personne d'autre? Tu vis dans un cocon de peur? Attendant que le monde te blesse avant même de te toucher. Ces mots me frappèrent en plein cœur. Révélant la vérité que j'évitais, j'étais terrifiée par l'amour. Par sa capacité à détruire. Nous nous effondrâmes sur le lit. Épuisés. Et dans le silence qui suivit. Elle se blottit contre moi. Pardonne-moi. Souffla-t-elle. Léa est le passé. Toi. Tu es mon présent? Mon futur. Pour sceller cette trêve fragile. Nous décidâmes d'une escapade, un week-end à Sitges. La ville voisine. Connue pour ses plages gaies et ses villas blanches perchées sur les falaises. Le train nous emporta à travers les vignobles. Le soleil couchant peignant le paysage en teintes d'or et de pourpre. À Sitges. Nous louâmes une chambre avec vue sur la mer. Et là, loin des ombres de Barcelone, notre amour ressuscita. Sur la plage déserte au crépuscule, nous marchâmes nus dans les vagues, nos rires se mêlant au bruit du ressac. Amandine me porta, ses bras forts me soulevant comme une offrande. Et nous fîmes l'amour sous les étoiles, nos corps sculptés par la lune argentée. Ces caresses étaient des poèmes, ces baisers des serments, je t'aime plus que la liberté, plus que l'air que je respire. Mais le destin, ce farceur cruel, avait d'autres plans. De retour à Barcelone, un appel de Paris brisa notre quiétude, ma mère, malade, m'implorait de rentrer. C'est grave? Maëlle. Le cancer s'est réveillé. À 28 ans, je n'étais pas prête à affronter la mort d'une mère que j'avais fui pour ses jugements sur ma vie, sur mon orientation, sur mes choix non conformes. Amandine fut mon roc, elle annula ses shootings, prépara mes valises et m'accompagna à l'aéroport. Je t'attends ici, promit-elle, ses lèvres sur les miennes dans un baiser salé d'adieu. Batte-toi pour elle. Et reviens-moi entière. Paris fut un cauchemar gris. Les couloirs stériles de l'hôpital. L'odeur d'antiseptique. Les nuits veillées au chevet de maman. Dont les yeux bleus, jadis si vifs, s'éteignaient doucement. Amandine m'appelait tous les soirs. Sa voix un baume, tiens bon. Mon amour. Pense à nos plages. À nos nuits. Mais les messages de Léa recommencèrent, je les vis par hasard. Quand Amandine oublia de verrouiller son téléphone lors d'une visite éclair à Paris. Je suis seule ici. Reviens. On peut tout recommencer. Mon cœur se fendit. Était-ce la solitude qui la tentait? Ou un amour inachevé? Je rentrai à Barcelone une semaine plus tard. Maman stabilisée pour l'instant, mais affaiblie. L'aéroport El Prat bruissait de vie. Mais je me sentais morte à l'intérieur. Amandine m'attendait. Un bouquet de roses rouges à la main. Son sourire éclatant comme un phare.
Nous pleurâmes dans la voiture, nos mains liées sur le levier de vitesse. Je t'ai manqué, demanda-t-elle. Taquine. Plus que l'oxygène, répondis-je. Et nous rîmes. Un rire cathartique qui lava les poisons accumulés. Pourtant, la graine de la trahison avait germé. Quelques jours plus tard, lors d'une exposition photo au Macba, je surpris Amandine en conversation privée avec Léa encore elle. Arrivée en ville pour affaires. Elles étaient dans un coin sombre, leur voix basse, et je vis la main de Léa sur l'épaule d'Amandine. Un geste trop familier. Je m'enfuis sans un mot. Courant à travers les rues pluvieuses de Barcelone, la pluie masquant mes larmes. Chez nous. Je fis mes bagages, le cœur en lambeaux. Quand elle rentra, je la confrontai, c'est fini. Tu ne peux pas me promettre l'éternité et danser avec les fantômes. Elle tomba à genoux, suppliante. Maëlle. Écoute-moi. Léa est venue me voir pour clore le chapitre. Elle veut des excuses. Une fin propre. Je lui ai dit que je t'aime. Que tu es ma vie. Mais les mots sonnaient creux. Et la douleur était trop vive. Pars. Dis-je. La voix étranglée. Retourne à Paris. Ou à Madrid. Ou où tu veux. Mais laisse-moi guérir seule. Elle partit cette nuit-là. Un sac jeté sur l'épaule. Ses yeux emplis d'un désespoir qui me hantrait des mois. Les semaines qui suivirent furent un vide abyssal. Barcelone, autrefois complice, devint hostile, ses rues me rappelaient nos pas enlacés. Ses plages nos étreintes salées. Je marchais seul le long de la Rambla. Évitant les couples. Me noyant dans le travail, un job temporaire comme guide touristique pour des groupes français. Récitant les merveilles de Gaudí avec une voix mécanique. Ma mère appelait. Sa voix faible mais encourageante, l'amour vrai ne fuit pas. Ma fille. Il affronte les tempêtes. Mais le mien avait fui. Emportant un morceau de mon âme. Un soir. Alors que l'automne catalan enveloppait la ville d'un manteau orangé. Un colis arriva, un album photo. Relié en cuir. Rempli d'images de nous. Amandine l'avait laissé avant de partir. Avec une lettre, chaque cliché est un serment. Reviens-moi quand tu seras prête. Je t'attends. Toujours. Les larmes coulèrent. Et avec elles, un espoir ténu. Peut-être que l'amour, comme l'Espagne, était fait de passions intermittentes, de feux qui couvent sous les cendres. Hiver s'installa à Barcelone comme un voile mélancolique. Les vents du nord charriant des promesses de neige qui ne venaient jamais. J'errais dans la ville comme un fantôme. Hanté par l'absence d'Amandine. Son départ avait creusé un vide que ni les amis temporaires, ces expatriés français que je rencontrais dans les bars du Born, ni les nuits solitaires ne pouvaient combler. À 28 ans, je me sentais vieille, usée par une passion qui avait consumé mes illusions. Ma mère, depuis Paris, m'envoyait des colis de fromage et de livres des romans lesbiens de Djuna Barnes ou de Radcliffe Hall. Avec des notes manuscrites, lis cela. Et souviens-toi que l'amour est une révolution. Pas une reddition. Un matin de décembre, alors que la Sagrada Familia se parait de guirlandes lumineuses pour Noël, je reçus un appel inattendu, Amandine. Sa voix, rauque d'émotion, trancha le silence de mon appartement vide. Maëlle, je suis à Madrid. Léa. C'était une erreur. Elle m'a embrassée. Une fois. Et j'ai fui. Parce que ce n'était pas toi. Mon cœur bondit. Un mélange de joie et de fureur. Pourquoi me le dire maintenant? Tu m'as trahi.
Amandine. Tu as laissé le passé nous voler notre présent. Elle pleura au téléphone. Des sanglots qui me ramenèrent à nos nuits partagées. Laisse-moi revenir. Laisse-moi réparer. Je raccrochai, tremblante, et passai la journée à marcher jusqu'à l'épuisement. Le long des quais du port où les yachts dansaient sur l'eau agitée. La trahison n'était pas seulement l'acte ce baiser volé à Léa mais le mensonge qui l'avait précédé. Les silences complices. Pourtant, dans la solitude, je revivais nos moments, sa chemise tombant dans la salle de bain. Nos corps fusionnant sous la lune de Sitges. Était-ce de l'amour? Ou une addiction à l'intensité? Les philosophes français que j'aimais Sartre. Avec son l'enfer. C'est les autres me narguaient depuis leur page jaunie. Noël arriva. Et avec lui, une tempête émotionnelle. Seul dans l'appartement, je bus du cava devant la télé, regardant des films espagnols sur l'amour impossible comme Todo sobre mi madre de Almodóvar, où les femmes se déchirent et se reconstruisent dans un tourbillon de couleurs. Puis, à minuit, on frappa à la porte. C'était elle, Amandine, emmitouflée dans un manteau noir, les joues rougies par le froid. Un petit sapin en peau à la main. Joyeux Noël. Mon amour, dit-elle simplement. Et je la laissai entrer. Trop faible pour résister. Nous parlâmes toute la nuit. Assise par terre près du sapin clignotant. Elle confessa tout, la tentation de Léa. Née d'une solitude ancienne? D'un besoin de validation après des années à se cacher même d'elle-même. J'ai grandi dans une famille bourgeoise à Lyon, où l'amour entre femmes était un tabou chuchoté. Léa fut ma première libération. Mais toi est ma vérité. Je l'écoutais. Les larmes coulant. Et à l'aube, nos lèvres se trouvèrent à nouveau. Ce baiser fut différent, pas fiévreux, mais profond. Comme un pardon scellé dans le sel des pleurs. Nous fîmes l'amour sur le tapis. Lente et délibérée. Nos corps redécouvrant les territoires familiers avec une tendresse nouvelle. Ses doigts tracèrent des promesses sur ma peau. Et je murmurai contre son oreille, ne me quitte plus. Jamais. Le printemps ramena la vie à Barcelone, les jacarandas fleurissaient en cascades violettes. Les terrasses s'emplissaient de rires. Nous reconstruisions. Pierre par pierre. Amandine exposa ses photos de nous au CCBB. Un musée du centre-ville. Sous le titre Amour volé en Catalogne. Les images moi riant sur la plage. Nous enlacer au parc de la Ciutadella capturèrent l'essence de notre passion, brute, lumineuse, humaine. La critique du journal LP parla d'une intimité française dans un écrin espagnol. Et pour la première fois, je me sentis vue. Aimée publiquement. Mais le destin, ce sculpteur impitoyable, frappa à nouveau. Ma mère s'aggrava, les médecins parlèrent de semaines. Pas de moi. Je volai à Paris. Amandine à mes côtés cette fois. Sa main dans la mienne comme un talisman. À l'hôpital. Face au lit où maman gisait. Pâle comme un fantôme. Amandine prit la parole, Madame. Je l'aime. Et je veillerai sur elle. Maman. Dans un sursaut de lucidité. Sourit faiblement. Protège-la. Alors. Et dis-lui que je suis fière. Ces mots. Simples. Libérèrent un poids que je portais depuis l'enfance, le poids d'un amour maternel teinté de regret. Les funérailles furent un rituel poignant sous la pluie parisienne. Un cortège de parapluies noirs au Père-Lachaise. Amandine me serra contre elle. Murmurant des poèmes de Verlaine pour apaiser mon deuil. L'amour est un cri dans le silence, dit-elle. Et je hochai la tête,
reconnaissante. De retour à Barcelone, nous adoptâmes un rituel, tous les dimanches. Une promenade au cimetière de Montjuïc, où nous parlions à maman, imaginant ses réponses espiègles. Pourtant, la trahison n'était pas effacée, elle couvait comme une braise. Un soir d'été, lors d'une feria dans les arènes désaffectées, je vis Léa à nouveau envoyée par le sort cruel. Elle s'approcha, un verre de sangria à la main. Son sourire roux comme une flamme. Félicitations pour l'expo. Amandine a du talent. Et du goût. Le ton était ambigu. Et quand Amandine arriva, ignorant sa présence, je sentis la jalousie ressurgir. Acide. Plus tard, dans la chambre, je l'interrogeai, elle te veut encore? N'est-ce pas? Amandine soupira. Lasse. Maëlle. Arrête. C'est toi que je choisis. Chaque jour. Le conflit culmina lors d'une dispute explosive, déclenchée par un rien, un appel manqué de Léa. Que Amandine ignora mais que je surpris. Tu la protèges toujours. Comme si j'étais la seconde, hurlai-je. Jetant un vase contre le mur non pour blesser, mais pour briser le silence. Amandine. Blessée. Riposta, et toi? Tu vis dans la peur. La peur que l'amour soit imparfait. Que je sois humaine. Si tu ne me fais pas confiance, alors pars. Toi. Nous nous séparâmes cette nuit-là, dormant dans des lits froids, le cœur en guerre. Au matin, Barcelone se réveillait indifférente, ses cloches sonnant pour une autre journée. Je partis marcher seul vers la colline de Montjuïc, où les canons rouillés veillaient sur la ville comme des sentinelles fatiguées. Là, assise sur un banc face à la mer, je pleurais non pas pour elle, mais pour moi, pour la femme que j'étais devenue. Prisonnière de mes doutes. L'amour, compris-je enfin, n'était pas une possession, mais un saut dans le vide, une confiance absolue. Quand je rentrai, Amandine était partie. Un mot sur la table, je vais à Paris régler les derniers comptes avec Léa. Pas pour elle. Pour nous. Attends-moi. Je t'aime. Le vide revint. Mais cette fois, teinté d'espoir. Les jours s'étirèrent. Ponctués d'appels brefs, ça avance. Elle comprend. Puis, silence. Une semaine passa. Puis 2. La peur me rongeait, et si elle choisissait le passé? L'été s'acheva dans une canicule oppressante. Barcelone étouffant sous un ciel de plomb. J'errais comme une âme en peine, consultant mon téléphone à chaque instant, attendant un signe. Les amis, ces ombres bienveillantes du quartier gothique m'invitaient à des soirées. Mais je déclinais, préférant la solitude des musées, où l'étoile de Miro hurlait des couleurs que je ne pouvais plus voir. Ma mère me manquait. Son absence un écho à celle d'Amandine. Et je me surprenais à parler à son portrait. Suspendu au mur, maman. Suis-je digne d'être aimée? Puis, un soir de fin août, alors que le soleil se couchait en un feu d'artifice orangé sur la mer, elle revint. Je rentrais d'une promenade aux eaux de Barcelone, un caprice absurde pour voir les girafes. Symbole de nez élancé comme le sien quand je la vis sur le seuil. Valise à ses pieds. Les yeux cernés mais brillants. C'est fini. Maëlle. Léa est le passé. Pour de bon. J'ai tout dit. Tout brûlé. Elle tendit une enveloppe froissée, une lettre de Léa. Cachetée d'un cœur brisé. Avouant sa défaite. Lis-la si tu veux. Mais sache que je suis à toi. Corps et âme.
Je lus. Les mains tremblantes. Les mots de Léa étaient un adieu poignant, regret, excuse, reconnaissance de notre lien supérieur. Puis je jetai l'enveloppe, et nos corps se heurtèrent dans une étreinte désespérée. Sur le seuil, sous les regards curieux des voisins, nous nous embrassâmes comme si le monde finissait là. Pardonne-moi, murmura-t-elle contre mes lèvres. Je te pardonne, répondis-je. Et c'était vrai. La trahison, cette blessure purulente, s'était muée en cicatrice douloureuse, mais preuve de survie. Nous passâmes l'automne à tisser un amour plus mature, moins fiévreux mais plus profond. Amandine lança un projet, un livre photo sur les couples lesbiens de Barcelone. Des histoires vraies de femmes qui défiaient les normes dans cette ville cosmopolite. Moi, je quittais mon job de guide pour écrire des nouvelles inspirées de notre saga, publiées dans une revue queer parisienne. Les ombres catalanes s'intitulait mon premier texte. Un hommage à nos luttes et à nos victoires. Le chaos traovint un soir d'hiver, lors d'une tempête qui fouettait la côte. Nous étions sur la terrasse, emmitouflés dans des plaids, un feu crépitant dans le brasero. Amandine, un genou à terre, sortit une bague simple, en argent gravé de nos initiales entrelacées. Épouse-moi, Maëlle. Pas pour la loi, mais pour l'âme. Faisons de cet amour une forteresse. Les larmes coulèrent, et je dis oui. Un oui qui résonna comme un vœu ancien, inspiré des cathédrales gothiques environnantes. Mais la vie, dans sa sagesse cruelle, nous testa une dernière fois. Au printemps, Amandine apprit qu'elle était enceinte non pas d'un miracle, mais d'une insémination qu'elle avait planifiée en secret, désirant une famille avec moi. Je voulais te surprendre, expliqua-t-elle, apeurée par ma réaction. La nouvelle me terrifia, à 28 ans. Mère? Mais en voyant l'échographie, ce petit cœur battant, je fondis. On le fera ensemble, promis-je. Et nous célébrâmes avec un voyage à Paris, visitant la tombe de maman pour lui annoncer la nouvelle. L'accouchement fut un ouragan, des heures de douleur dans une clinique de Barcelone. Amandine à mes côtés, sa main serrant la mienne jusqu'au sang. Notre fille naquit à l'aube. Un cri strident perçant le silence, Élise. Prénommée d'après une poétesse française oubliée. Dans ses yeux, mélange des nôtres verts et bruns, je vis l'avenir, un amour humanisé par la vulnérabilité, par le pardon. Aujourd'hui, 3 ans plus tard, nous vivons toujours à Barcelone, cette ville qui nous a vu naître et renaître. Amandine expose dans le monde entier. Élise grandit au milieu des mosaïques et des contes. Et moi, j'écris notre histoire pas comme un roman, mais comme un témoignage. L'amour lesbien, dans son essence française passionnée, introspectif, rebelle, s'est épanoui en Espagne, terre de feu et de mer. La trahison, elle fut le creuset qui forgea notre union. Nous apprenons que l'humain est imparfait, mais que l'amour, vrai, transcende les failles. Et parfois, au crépuscule, sur notre terrasse, avec Élise endormie à nos pieds, Amandine retire lentement son haut. Comme ce premier soir, et nous rions, nos corps se retrouvant dans une danse éternelle. Car dans cet acte simple, nous célébrons la vie, dramatique, émouvante, romantique, profondément humaine.